Un pequeño unboxing muy rápido acerca de esta caja de colección de Funko. Vayamos a ver qué incluye. ¡Wow! Un pequeño botón muy coqueto de Wolverine. Un sticker que no se me hace lo mejor del mundo. Las playeras de Funko. Un Funko Pop exclusivo de Rogue. Y el Funko Pop exclusivo de Jean Grey. ¿Vale la pena? Creo que sí, por lo que me costó en preventa. No sé tú qué opinas, déjalo aquí abajo en la caja de comentarios.